Eia aloha hou mai nō kākou. Eia mai nō ka wehewehe ʻana i kēia māhele o ka moʻolelo. E wikiwiki ana nō paha kēia ʻoiai pono hoʻomākaukau no ka hele ʻana i ka hana no kēia lā. So, but ʻano wikiwiki ana nō kēia hoʻopaʻa wikiō, kēia wehewehe ʻana. Ka mea mua e hoʻomaka ai kēia nō ka pāʻani ʻana, ʻeā, pāʻani, ke kōnane ʻana paha. Ke ke kōnane ʻana a lāua. Ka mea nui, a koe ʻuʻuku ihola nā ʻeleʻele, ʻiliʻili ʻeleʻele ma luna o ka papa kōnane. So, ua maopopo nō e eo ana nō hoʻi i nā kaikamahine malihini. So, ua lanakila, ua eo nō hoʻi nā kaikamahine malihini. A ʻōlelo nō hoʻi, ʻōlelo ʻia nō e Helumoa, a komo nō hoʻi ka hilahila i loko o Moanalua, ʻo ia kāna mau keiki e kōnane ana, ʻeā, kona mau keiki limahei. A hilahila nui nō hoʻi lākou. Piʻi ka lena, hoihoi nō paha kēnā, ʻaʻole naʻe maopopo iaʻu, ʻeā, kēlā piʻi ka lena. I don't know what that's referring to, but if anything it'd be this. Lazy or idle piʻi ka lena. ʻOiai ua piʻi ka lena, a ʻaʻole hiki nō ke ke ea kona poʻo i luna. And that, so they're just kind of stuck there in shame. Uh, aia ka ke anaina e ʻuāʻuā nei hoʻokanikani a pihei. Uh, so ʻano ua hilahila loa nō hoʻi lākou, ʻeā. Eo nō hoʻi, a ʻōlelo nō ʻo Luʻukia, aia nō māua ma ka huakaʻi holo mākaʻikaʻi. ʻAʻole nō wehewehe pono ʻia, ʻeā, kana i hea lā ana nō kona huakaʻi. Akā, wehewehe ʻia, e, he huakaʻi holo mākaʻikaʻi nō hoʻi māua. A ma hope, ma hope, ma ka hoʻi ʻana, e lawe ʻia ana lāua i ʻai puʻupuʻu no ke kaikunāne. Ua maopopo nō iaʻu kēia, ʻaʻole kēia he pololei kaikuaʻana, ʻoiai ʻōlelo ʻia ma hope, kaikunāne ma hope. So, a ʻo Luʻukia, ʻo ia nō ke kaikuaʻana. Yeah. A ʻo ia ka mea e ʻōlelo nei. No Luʻu, ko Luʻukia ʻike ʻana, ʻōlelo akula ʻo ia. So, a kēia no kona kaikunāne, ʻo ia ka ʻo Kūʻaiāliʻi, ʻeā, ma hope o ka pili, pili ʻana o lāua. Um, and then ʻōlelo ia, a, ʻano, ʻano, he, ʻaʻohe ʻoluʻolu o kēia ʻōlelo ʻana. Ma kona ʻōlelo ʻana, a, ua lawa ʻolua ma kēia kūlana he ʻike kōnane. Ua lawa nō ka ʻike kōnane. Akā, ʻo kou wahi ʻike, ua like nō me nā kamaliʻi liʻiliʻi o ko māua ʻāina. That's mean. Na kēia mau ʻōlelo, a hilahila loa nō hoʻi lākou, hōʻoi aku nō ka hilahila, a ka lanakila ʻana. Kahi ʻōlelo hoihoi ma loko nō hoʻi o kēia a ʻōʻili ʻo Waipuhia a hoʻi no kona wahi. Pēlā nō Waolani kona wahi. Ua hoʻi ʻo Waipuhia a pili i ka pali. Kēia ʻōlelo ʻana, pili i ka pali. ʻAʻole hiki ke loaʻa ma ka puke wehewehe. Akā naʻe, me he mea lā, a ua pau lākou ma hope o ka hele ʻana, hoʻi ʻana i ka hale, pau, pili wale nō i ka pali, ʻeā. ʻIke ʻia ana nō paha. Ma hope, i, you know, i ka hoʻomau nō o ka, o kēia moʻolelo ʻana, ʻike ʻia ana nō inā ma ka hoʻi ʻana, ua kiʻi ʻia lākou a i ʻole pau, pau lākou i ka pali. Pili nō hoʻi lākou i ka pali, ʻeā. Me kēlā nō ka iwi a ma hope o ka pau ʻana ke kino, waiho nō hoʻi ka iwi. So me kēlā nō paha kēia. ʻOiai, ʻōlelo nō hoʻi, or wehewehe ʻia nō, a pēlā nō ʻo Waolani, hoʻi kona wahi, kau nō ka poʻo i ka uluna, ʻoki akula, pau kona, pau kona, kona hana, kona moʻolelo, akamai i kōnane. Koe naʻe ka moʻolelo i ʻōlelo ʻia nō a na ʻeʻepa ua ʻaulani, ʻeā? ʻO ia ka mea i ʻōlelo ʻia no nā poʻe ʻolalau a hoʻoʻepa ʻia. Kēlā he huaʻōlelo nō hou nō hoʻi kēlā noʻu, a mea hou, hou nō paha nou kēlā ʻano ʻōlelo to deceive, ʻeā? So, ʻo ia ka ʻōlelo, ʻo ia ka hana, ʻo ia paha ka hana ʻana ma hope. Hoʻokahi nō kumu ko lāua pōʻino, a maopopo nō hoʻi lākou, a ua lawe ʻia nō i ʻai puʻupuʻu, ʻaʻole i lawe ʻia nō i kāne nāna. So, a ma muli o kēia, ma, ma loko nō o ia, ʻōlelo ʻia nō, ʻAuhea ʻo ʻolua uʻi. Hele aʻe nō ko ʻolua wahi uʻi a hiki i nā kuʻekuʻe wāwae o koʻu ipo. Kuʻekuʻe. Kuʻekuʻe wāwae. Eh, ankles, uh, and joint. Knuckle. Kuʻekuʻe wāwae, probably the, or knee, I don't know. Kulikuli paha. Kēia he mea, ʻo ia paha i koʻu manaʻo, ka ankle. Ma laila nō ka uʻi o kona ipo. So, ua hoʻi nō hoʻi lākou, ʻo ia ke kumu lawe ʻia ʻai puʻupuʻu, a ka maluhia ʻana o ke anaina, a inā nīnau ʻia inā mamake nō lāua e hula pū me nā kaikamahine, a nani nō hoʻi kēia mahele ʻoiai wehewehe ʻia nō ke ʻano ʻaʻole ma neʻi. Ma neʻi, wehewehe ʻia nō, oh, ʻaʻole ma neʻi, pahoa. Kēia, he mau mea hoihoi kēia no ka Paʻakea, kahi a o, you know, kahi um, ma Mōʻiliʻili a i kēia mau lā, kapa ʻia nō ma Mōʻiliʻili kēia mau lā, he, he wahi nō ma laila. Um, no, no, hilahila o ka Paʻakea, ka maʻi nō, he maʻi ka, ka hilahila, ʻo ia kahi mea hoihoi loa. I koʻu manaʻo, ka maʻi kahi mea e ʻokoʻa ai kou ʻano. ʻAʻole nō sickness but ma or, or ka sickness wale nō, ʻaʻole paha. ʻO ia ka mea, nā mea like ʻole i ʻokoʻa kou ʻano, ʻeā? Ke ʻano o kou hana, kou noʻonoʻo, mea hoʻololi no kou ʻano, kou ʻano he maʻi. A ʻo ka hilahila hoʻi, he maʻi. Um, pahoa, hilahila nō, no ia maʻi hoʻokahi nō, he hilahila. So maopopo nō hoʻi iā kākou me kēlā nō, he hila, he, he maʻi ka hilahila. Um, so, you know, he aha kāna hana? Ua hoʻi nō ʻo ia i kona wahi a kū ka pali, a kū a pali pōhaku. Me, me kēlā nō, waiho ai kona mau iwi, a ma laila kona mau iwi i waiho, i waiho ai. So, e pili ka pali, pili i pali paha, ʻeā? Ko komo ʻana o kou kino i loko o ka pali, pau, pau, pau kou iwi, o pau kou kino, pau kou ola ma laila. A he keiki o Kālia, me kēlā nō, like nō ka hana, ʻeā? Ma muli o ka hilahila, hilahila loa lā, ihola lākou, a ʻeli nō i ko lākou mau lua, ma laila nō i waiho ai no ka manawa pau ʻole. Me kēlā nō ka hana, ma hope o ka, ka eo ʻana a me ka ʻōlelo ʻia ʻana, a ʻaʻohe uʻi o lākou. Me kēlā nō. But, kēia nō hoʻi kaʻu mea um, punahele o ka heluhelu ʻana. Ka ʻike ʻana, kahi mea punahele, kahi mea makemake ʻia loa, makemake loa ʻia nō e aʻu. Kēia nō ka wehewehe ʻia ʻana nō ka nani o kahi poʻe o i ka wā kahiko. Hiki, hiki ke ʻike ʻia ma loko nō o ka wehewehe ʻana ka mea i manaʻo ai he uʻi. A kahi mea hoihoi, mamake wau e wehewehe um, uʻi he attractive, a ʻaʻole ia he nani, oh, na, ui. Me kēlā, he ʻōlelo kūpono no ka wēwē ʻana. Ka attractiveness, uh, ka attractive of a person. Not the beauty. ʻOkoʻa ke ʻano ma kēlā ʻano ʻōlelo haole, beauty and attraction, attractive, attractiveness. Me he mea lā, me kēlā nō ka ʻike ʻia ʻana kēia mau ʻōlelo ʻana uʻi ma loko o ka moʻolelo. ʻO ia kahi manaʻo i kēia mau lā. But anyway, ma Palolo, wahine akamai i ka hula, a he puʻu a he keʻe o ka nani. Lauoho, he lolo a hiki kona mau wāwae, a ʻoi kona mau maka he onaona, you know, uh, pleasing, gentle and sweet. Uh, kona mau papalina he loloa maikaʻi, just right length or you know, the lolo is just right. He ʻula ʻōhelohelo ke nānā aku. ʻŌhelohelo, probably read up. Oh, pink and rosy. Hoihoi, a me kēlā nō ka wēwē ʻana o nā papalina. Me kēlā nō kaʻu mea i ʻike ai ma nā moʻolelo like ʻole, he ʻula ʻōhelohelo ka papalina, a ʻoi ka mea he uʻi. Hoihoi kēlā. Rosy cheeks for kanaka. That's an interesting idea. I don't know what to say about that. ʻO kona iho, he miomio maikaʻi. Miomio, sharp and pointy, uh, uh, pointed, narrow. Uh, pointed and narrow. Uh, miomio maikaʻi. ʻO kona ʻoloʻolo wāwae he nepunepu, nunui, maikaʻi. I love that. ʻOloʻolo wāwae. Oh, I wonder if it showed up like this. Oh, calf of the leg. Kaino, yeah, I thought this was different actually. Olo, I thought it was just uh, olo, Oh no. Anyway, I thought it was something else, but uh, calf of the leg, olo wāwae. Kona mau ʻoloʻolo wāwae, nepunepu nunui maikaʻi. I love this part. It's, it's so fun. Nepunepu. Chubby. Cankles. Nun, ʻaʻole paha a maopopo. He nepunepu nunui maikaʻi. Uh, kūlana uʻi no Palolo. But, uh, mea mea, mamake nō i ho, e hoa aikāne. Kahi mea naʻe, koe naʻe, wahine maikaʻi maoli nō. Koe wale nō kēia, kona hanu ʻana he nui ka makani e puka mai ana mai kona puka ihu mai. Pēlā nō ka ikaika o ka makani o kēlā awāwa o Pālolo. ʻAkaʻaka nō kēnā ʻano. Ka lui nō hoʻi o ka uʻi ma ka ʻaoʻao o kēia mau wahine maikaʻi a wahine akamai i ka hula, wai ka halulu, he ʻaʻiʻaʻi kona ʻili. So I had to look all this up when I first started reading this. He ʻaʻiʻaʻi kona ʻili, yeah. Wahine ʻili ʻaʻiʻaʻi, skin that is fair and clear. E, hoihoi, ʻeā? Uh, kona mau lauoho he lupalupa aʻeaʻe. He lupalupa luxury, uh, flourishing, like chokes. And aʻeaʻe, lupalupa aʻeaʻe. Yeah, so dark hair of a young person with streaks of gray. Lupalupa aʻeaʻe. Maopopo kamaʻāina wau kai wahine me kēlā. Uh, kai, kai puʻu wale nō. He pī, ihu pī. But it wasn't a problem. Because it still attracted the women, the guys. Ihu pī, oh, kala mai. Ihu pī. Ke ʻano nō hoʻi ka honi ʻana, kona hanu ʻana, i ka mea, i kahi mea e pilikia nei. A me kuna wai, but ʻaʻole nō nui ka mea i wewe ʻia pili ana iā ia. He, you know, ʻo ka ʻoi wale nō me kēlā nō ka hākilo ʻana. A he pāʻū kona e kākū ʻia, e kākua ana mai ia wā, he maʻo a, he maʻo a he pāʻū pili paʻa loa kēia iā ia. So I don't really, you know, he maʻo, he, he lāʻau kēnā. Um, and then, I don't, you know, me kēlā nō. But ʻo ia wale nō, ʻo ia ka mea leʻaleʻa o kēia wahi māhele. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.